Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Сӗнтӗрвӑрринчен Куславккана тӳрӗ ҫулпа Чӑваш Енри муниципаллӑ округсен центрӗсене пӗрлештереҫҫӗ. 20 процентне патшалӑх тӳлет. Ятарлӑ ҫар операцийӗнче хутшӑнакансене республика ҫӗнӗ хваттер туянма пулӑшать. Такӑнсан та пӗрремӗш. Республикӑри сывлӑх енчен хавшак ачасен пӗрлештернӗ ушкӑнӗ ҫӗршыври спартакиадӑра ҫӗнтернӗ. Юпа уйӑхӗн 11-мӗшӗ республикӑра пурӑнакан Турра ӗненекен ҫынсемшӗн пӗлтерӗшлӗ кун пулчӗ. Шупашкарти Введени чиркӗвне пысӑк асап тӳснӗ ҫӗнтерӳҫӗ Георгийӗн ҫӗрмен ӳчӗн пайӗ ҫитрӗ. Ӑна ятарлӑ арчара илсе килчӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫапӑҫнӑ асатте-кукаҫисем те Турӑ ҫӑлса хӑварнине калаҫҫӗ. Ӑна ӗненни, пур вӑхӑтра та кӗл туни салтак пурнӑҫне сыхласа хӑварать. Пысӑк асап тӳснӗ ҫӗнтерӳҫӗ Георгийӗн турӑшӗ ятарлӑ ҫар операцийӗнчи кашни Турра ӗненекен паттӑр ҫумӗнче тесен те йӑнӑш пулмӗ. Хӑшӗсем чиркӳ пиҫиххине те ҫыхса ҫӳреҫҫӗ. Пачӑшкӑсем пырса кӗлӗ вулани вара салтаксемшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Мотострелоксен 1251-мӗш полкӗн командирӗ Владислав Матузас пӗлтернӗ тӑрӑх, салтаксем ҫӗнӗрен тӗне кӗни те пулать. Паттӑрсене сӑмахпа кӑна мар, ӗҫпе пулӑшни пушшех пархатарлӑ. Ҫӳлти аттемӗре ӗненни ятарлӑ ҫар операцийӗнче арҫынсене вӑй парать. Вӗсем тӑшмана хирӗҫ кӗнӗ чух йывӑр лару-тӑрура анне е Турӑ пулӑшсам тесе сӑхсӑхаҫҫӗ. Салтаксем кӗлтуни кӑна ҫителӗксӗр. Пӗрле сӑмах яланах вырӑнлӑ. Паттӑрсемпе вӗсен ҫывӑх тӑванӗсем те кӗлтуни, Турра тархаслани, унран мирлӗ пурнӑҫа тавӑрма ыйтни ҫӗнтерӗве ҫывӑхлатать, чӗрӗ-сывӑ тӑван киле таврӑнма пулӑшать. Кун пирки Введени чиркӗвӗнче Савватий митрополит та аса илтерчӗ. Каждый из нас в своей семье должен вознести молитву к Богу и также к великомученику Георгию о том, чтобы он умолил Бога о даровании нам мира. Раҫҫей Патриархӗ Кирилл пилленипе ҫӗнтерӳҫӗ Георгий хӑватне ҫӗршыври 89 региона тата 100 хулана ҫитерме палӑртнӑ. Ӑна Чӑваш Енрен юпа уйӑхӗн 13-мӗшӗнче каҫхи ҫичӗ сехетре Мари Эл Республикине ӑсатӗҫ. Унччен вара ҫар ҫыннин хӳтӗлевҫине тархаслама май пур. Юпа уйӑхӗн 12-мӗшӗнче ирхи вунӑ сехетре Введени чиркӗвӗнче пӗрремӗш кӗлӗ пулчӗ. Ӑна Савватий митрополит вуларӗ. Ҫитсе курайманнисем Чӑваш Ен наци телевиденийӗпе тӳрӗ эфир пӑхса кӗлтурӗҫ. Введени чиркӗвӗ ҫӗрлечченех ӗҫлет. Ҫавӑнпа ҫынсен ӗҫ хыҫҫӑн пырса кӗлтума та май пур. Татьяна Матросова, Татьяна Молокова, Павел Редков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансенчен ипотека кивҫен малтанхи тӳлевӗн пӗр пайне саплаштарма малаллах заявлени йышӑнма пуҫласшӑн. Ун тӗлӗшпе йӗркеленӗ проекта халӗ тишкереҫҫӗ. Республика программи пулӑшнипе икӗ ҫул ҫурӑра ҫичӗраллӑ ытла ҫемье пурӑнмалли ҫурт-йӗр мелӗсене лайӑхлатнӑ. Чӑваш Ен ҫыннисем тата ытти тӗрев мелӗпе те усӑ курма пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти Нягинсем ҫитес ҫул виҫӗ пӳлӗмлӗ ҫӗнӗ хваттерӗн ҫӑраҫҫийӗсене тивӗҫӗҫ. Нумай ачаллӑ ҫемьешӗн ку пысӑк савӑнӑҫ. Кил-йыш пуҫлӑхӗ ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнать, ҫавна май хваттер туянма илнӗ ипотека кивҫенӗн малтанхи тӳлевӗн 20 процентне патшалӑх тӳлени вӗсемшӗн курӑмлӑ пулӑшу. Ҫак свидетельство пулман пулсан ӗнтӗ квартир илме йывӑртарах пулатчӗ. Мӗншӗн тесен алӑра ҫавӑн пек пысӑк сумма укҫа тытса тӑма паянхи кун питӗ йывӑр. Пуҫтарма пуҫтарса пынӑҫемӗн, укҫине пуҫтарса пынӑҫемӗн хваттерсем ӳссе пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пуҫтарса ҫитерме йывӑртарах. Программа йӗркипе килӗшӳллӗн ҫемье ҫӗнӗ ҫуртра ҫеҫ хваттер туянма пултарать. Ҫавӑнпа та пулас кӗтесен агентсем тӗплӗн шыранӑ. Хваттер пысӑкӑшӗ 90 квадратран сахал пулмалла мар, пилӗк ҫын ҫине вӑл. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ квартир шырарӑмӑр Ҫӗнӗ Шупашкарта, анчах та шел пулин те ун пысӑкӑш квартирсем тупаймарӑмӑр. Малашлӑхра Некинсем Шупашкарти Ҫӗнӗ хула микрорайонта тӗпленме шухӑшлаҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне вӗсен ҫуртне туса пӗтермелле. Палӑртнӑ пулӑшу мелӗ 2021-2024 ҫулсенче пурнӑҫланать. Анчах халӑх унпа анлӑн усӑ курни ҫак тӗллев валли уйӑрса хунӑ укҫа-тенкӗне тӑкакланӑ. Ҫавна май пӗрре паракан укҫа-тенкӗне тивӗҫес текенсенчен заявлени йышӑнма чарӑннӑ. Пирӗн халь ӗнтӗ республикӑра икӗ ипотечный программа ӗҫлесе пырать. Пӗр программа ӗнтӗ ҫынсене хваттер туянма пулӑшма, ипотека илме пулӑшатпӑр ӗнтӗ. Программи Ҫак программа тӑрӑх ҫынсем ипотека илнӗ чухне 20% малтанхи тӳлевне ӗнтӗ бюджет тӑрӑх тӳлесе яратпӑр. Кӑҫал республикӑра 250 ытла ҫемье пурӑнмалли ҫурт-йӗр мелӗсене лайӑхлатмалла. Ҫурт-йӗр ипотекин кивҫенӗн малтанхи тӳлевӗн пӗр пайне саплаштарма республикӑра 252 миллион тенкӗ укҫа ярӗҫ. Пӑхса хунӑ укҫа-тенкӗне тӑкакланӑ пулсан та ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курма ҫав-ҫавах май туса парасшӑн. Унӑн йышӑнӑвне правительство канашлӑвӗнче пӑхса тухассине регион ертӳҫи Олег Николаев та пӗлтернӗччӗ. Ипотека процентне чакарма республика бюджетне ҫулсеренех 100 миллион тенкӗ укҫа уйӑрса хӑварасшӑн. Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Правительство ҫуртӗнче Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗ иртрӗ. Унта эрнесерен регионшӑн пӗлтерӗшлӗ ыйтусене сӳтсе яваҫҫӗ. Хальхинче ятарлӑ ҫар операцийӗнче хутшӑнакан салтаксене мӗнле ҫӗнӗлӗх кӗтнине палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен ертӳлӗхӗ пирӗн хӳтӗлевҫӗсем пулӑшӑва туйччӑр тесе, вӗсене ҫӑмӑллӑх кӳрес тесе чылай ӗҫ туса ирттерет. Ятарлӑ ҫар операцийӗ пуҫланнӑранпах республикӑра ентешсене 20 тӗрлӗ пулӑшу мелӗпе тивӗҫтерме пуҫланӑ. Салтаксен шӑпӑрланӗсене шкулта тӳлевсӗр икӗ хутчен вӗри апат ҫитереҫҫӗ. Пӗлӳ ҫуртӗнчи секцисемпе кружоксене те тӑкаксӑр ҫӳреме пултараҫҫӗ вӗсем. Ӗҫ вырӑнӗ тупма, документсене йӗркене кӗртме, юридици ыйтӑвӗсене татса пама та пулӑшаҫҫӗ. Ял территорийӗнче ҫурт лартакансен е туянакансен тӑкакӗсен пайне те саплаштараҫҫӗ. Ку ҫеҫ те мар, малашне тӑшмана ҫӗнтерес тесе вӑй хуракансене транспорт налукӗнчен хӑтарӗҫ. Ку 150 лаша вӑйӗнчен иртмен тимӗр утсен хуҫисене пырса тивӗ. Асӑннӑ укҫана 2022-2023 ҫулсемшӗн тӳлемелле пулмӗ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗ ҫак шухӑша ырларӗ. Регионти Патшалӑх Канашӗ саккуна йышӑнсан Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев алӑ пуснӑ хыҫҫӑн ҫакӑ пӗтӗмпех вӑя кӗрӗ. Анастасия Сидорова, Милена Алексеева, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Пирӗнтен уйрӑлса кайнӑ ентешсем, ятарлӑ ҫар операцийӗнче пуҫне хунисем ӗмӗрлӗх асра. Вӗсене хисеплесе Чӑваш Енре мемориал хута ярӗҫ. Ӑна Шупашкар тӑрӑхӗнчи Явӑш ялӗнче вырнаҫтарасси паллӑ. Мемориал мӗнлерех пулассине суйласси ҫӑмӑл ӗҫ мар. Ӑста скульпторсемпе архитекторсен, ҫак енпе пӗлӳ пухакан студентсен ӗҫӗсене авӑн уйӑхӗн вӗҫӗчченех йышӑнчӗҫ. Суйлава Шупашкар хулин тӗп архитекторӗ Павел Корнилов тимлӗхӗпе туса ирттерчӗҫ. Тупӑшӑвӑн ҫӗнтерӳҫи паллӑ. Сасӑлав мелӗпе Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ архитекторӗн Альфред Ибрагимовӑн пулас мемориал кӳлепи чи килӗшӳллӗ пулнине палӑртнӑ. Вӑл пӗр-пӗринпе ҫӑлтӑр паллипе ҫыхӑннӑ хура чултан тунӑ виҫӗ вӑрӑм стелла пулӗ. Анастасия Сидорова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнче пурӑнакансене кӳршӗре вырнаҫнӑ Куславкка хулине е ҫак муниципаллӑ округри ялсене таврари ҫулпа ҫитме ҫав тери инҫе те тӑкаклӑ пулни вӑрттӑнлӑх мар. Халӗ ку ыйту татӑлчӗ. Ҫынсене меллӗ пултӑр тесе Атӑл, Сӗнтӗрвӑрри, Октябрьски, Куславкка автоҫул ҫинче асфальт сарнӑ лаптӑксене пӗрлештерчӗҫ. Ӑна уҫма Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Хӑрушсӑр пахалӑхлӑ ҫулсем наци проекчӗн йӗркипе юсав ӗҫӗсене строительство подрядчикӗ «Воддорстрой» пӗрлешӳ пурнӑҫларӗ. Ҫак объекта кун ҫути кӑтартма 190 миллион тенкӗне яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Ҫак ҫул пурри ку тӑрӑхсенче пурӑнакансене патшалӑх паракан пулӑшусемпе ҫӑмӑллӑн усӑ курма май парать, терӗ Олег Алексеевич ӗҫсемпе вырӑна ҫитсе паллашнӑ май. Куславккапа Сӗнтӗрвӑрри муниципаллӑ округсем хушшинчи ҫула эпир паянхи кун туса вӗсене пӗрлештерни ман шутпа питӗ яваплӑ тата питӗ савӑнтаракан япала. Куратпӑр ӗнтӗ, ку чӑн малтанах ӗнтӗ халӑха ҫӑмӑллӑх кӳрет пӗр ялтан тепӗр яла хӑвӑртрах ҫитме. Вот килес ҫул пирӗн Хӗрлӗ Чутайпа Элӗк муниципаллӑ округсем хушшинчи ҫак паянхи кун асфальтсӑр участока пурнӑҫа кӗртесси президент пире пулӑшса пынӑ чухне пирӗн хастартарах ӗҫлемелле кӑна. Кунта халӗ асфальтпа бетонран тунӑ икӗ енлӗ ултӑ метр сарлакӑш такӑр ҫул. Кунта виҫӗ сийлӗ асфальт, виҫӗ ҫухрӑм лаптӑка пӗтӗмӗшле 11 пин тонна асфальт, 5 пин тонна щебень, 40 пин тонна хӑйӑр кайнӑ. Ҫак ҫул ӗнтӗ Атӑл Сӗнтӗрвӑрри Октябрьская Куславкка ҫулӗ ҫинче строительство ӗҫӗсем туса ирттертӗмӗр. 26 километртан пуҫласа 29 километр таран Ӗҫӗсене пуҫларӑмӑр пӗлтӗр кӗркунне. Ҫак ҫул ӗнтӗ вӑл. капиталлӑ ҫул тесе калас пулать. Кунта ӗнтӗ ҫӗрӗҫӗсем нумай турӑмӑр, хӑйӑр, щебень хурса 3 сийлӗ асфальт хутӑмӑр. Ну и ытти ӗҫсене, бетон ӗҫӗсене туса ирттертӗмӗр. Халӑх ыйтӑвне тивӗҫтересси питӗ яваплӑ ӗҫ. Хӑрушлӑхсӑр паха ҫулсем наци проектпа килӗшӳллӗн кӑҫал 74 объектра строительсем тухӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Атӑл, Сӗнтӗрвӑрри, Октябрьски, Куславкка автоҫула палӑртнинчен маларах юсаса пӗтерчӗҫ. Савӑнӑҫа пытарайман халӑх савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫнӑ вырӑна ҫитмесӗр пултараймарӗ. Малашне вӗсене кирлӗ ҫӗре ҫитме ҫӑмӑлтарах пулӗ. Питӗ йывӑр пулнӑ, пылчӑклӑ мӑнлӑ. Эпир ӗмрипе ҫӳренӗ ҫакӑнтанах ҫулла лайӑх пулнӑ, кирлӗ. Хӑвӑртрах пӗр хӑвӑртрах та кайса килме пулать. Вӑхӑт перекетленет. Мария Шагарова, Татьяна Молокова, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. 2025 2026 ҫулсенче ҫӗршыв хыснинчен Чӑваш Ене хушма 2 миллиард тенкӗ килме пултарать. Сӑмах 2020 2024 ҫулсенчи Чӑваш Республикин экономикӑпа социаллӑ аталанӑвӗн программи тата икӗ ҫула тӑсни ҫинчен пырать. Кун пирки ҫитес виҫӗ ҫулхи федераци бюджетӗнчен проектӗнче те палӑртнӑ. Аса илтеретпӗр, программӑна тата икӗ ҫула тӑсассине Федераци Канашӗн экономика политикипе ӗҫлекен комитечӗн ларӑвӗнче ырланӑ. Экономикӑпа социаллӑ аталанӑвӗн программипе килӗшӳллӗн Чӑваш Енре 20 ӗҫ-пуҫ ирттереҫҫӗ. Вӗсене пурнӑҫа кӗртме федераци хыснинчен 5 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Республикӑра 2600 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ, 540 инвестици проектне пурнӑҫланӑ. Регион аталанӑвне 26 миллиард тенке яхӑн укҫа хывнӑ. Программӑн тухӑҫлӑхне ҫирӗплетсен Чӑваш Ене 2024-мӗш ҫул хыҫҫӑн та пӗрер миллиард тенкӗ килмелле. Укҫана пӗлтерӗшлӗ инвестици проекчӗсене ӗҫе кӗртме, вӑтам тата пӗчӗк услама аталантарма, ҫынсен пурнӑҫ шайне ӳстерме усӑ курмалла, палӑртрӗ Чӑваш Республикин финанс министрӗ Михаил Ноздряков Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче. Унтах 2023-мӗш ҫулхи хыснана та тишкерчӗҫ. Вӑл 7 миллиард тенкӗ чухлӗ пысӑкланать. Хушма укҫана культурӑпа социаллӑ тытӑма аталантарма ярӗҫ. Сӑмахран, Муркаш, Сӗнтӗрвӑрри, Патӑрьел, Шупашкар тӑрӑхӗсенче, Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче ача сачӗсемпе шкулсене, Ҫӗрпӳри Ҫӑлтӑрлӑ сывлӑха ҫирӗплетекен лагере ҫӗклеме тата ҫӗнетме 1 миллиард ҫурӑ тенкӗ каймалла. Бюджет тупӑшӗ 90 миллиард тенкӗпе танлашать. Ку иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан 8% ҫурӑ чылайрах. Саккун проектне юпа уйӑхӗн 26-мӗшӗнче Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗнче сӳтсе явӗҫ. Алексей Зотиков, Милена Алексеева, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. 2024 ҫула Чӑваш Енре экологи культурин тата ҫут ҫанталӑкпа перекетлӗн усӑ курмалли ҫулталӑк тесе палӑртнӑ. Унпа килӗшӳллӗн республикӑшӑн пӗлтерӗшлӗ чылай кирлӗ ӗҫ-пуҫа пурнӑҫа кӗртмелле. Ҫак тӗлӗшпе ӗҫлӗ ушкӑн йӗркелерӗҫ. Ыранхи кун мӗнле пуласси паян тунӑ ӗҫсенчен нумай килет. Ҫут ҫанталӑк пире пурӑнма пулӑшать, нумай усӑ парать. Апла пулсан пирӗн те ӑна хисеплеме тата кирлӗ пек упрама пӗлмелле. Ҫамрӑксем патне те ҫак шухӑша ача чухнех илсе ҫитерме тӑрӑшмалла. Экологи культурин тата ҫут ҫанталӑкпа перекетлӗн усӑ курмалли ҫулталӑкра та ҫамрӑксемпе ытларах ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Экоуроксем, экотурнирсем, фестивальсем, конференцисем, конкурссем, олимпиадӑсем иртесси паллӑ. Ҫулсеренех Чӑваш Ен Раҫҫей шайӗнчи акцисенче хутшӑнать. Асӑну сачӗ, Вӑрмана упраса хӑварар, Раҫҫей шывӗ ятлӑ пуҫарусенче ҫитес ҫул та хастар пулма палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех шкул вӑрман хуҫалӑхӗсен слечӗсемпе субботниксем те чылай пулӗҫ. Ҫакна йӑлтах йӗркелеме тата ҫӳллӗ шайра ирттерме ӗҫлӗ ушкӑн пулӑшӗ. Унта тӗрлӗ министерствӑра тӑрӑшакан ӗҫченсем кӗнӗ. Анастасия Сидорова, Милена Алексеева, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Раҫҫей Федерацинче ҫут ҫанталӑка упрас тӗллевпе тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттереҫҫӗ. Сӑмахран, юрӑхсӑр кивӗ хут пуҫтарассипе йӗркеленӗ «Бумбаттл» акци. Ку ырӑ ӗҫе Чӑваш Республики те хастар хутшӑнать. Акцин тӗп тӗллевӗ – ҫӗршыври ҫитӗнекен ӑрӑва ҫут ҫанталӑка упрама, каяшсене уйрӑм пуҫтарма вӗрентесси. Ӑна патшалӑхри ҫут ҫанталӑк министерстви пулӑшнипе Раҫҫейри «Экосистема» общество юхӑмӗ йӗркелет. Акцие юпа уйӑхӗн 10-мӗшӗнчен пуҫласа чӳк уйӑхӗн 15-мӗшӗччен ирттереҫҫӗ. Унта хутшӑнма bumbattle.rf сайтра регистраци тухмалла. Ҫӗнтерӳҫӗсене ача сачӗсен, шкулсен, вӑтам профессиллӗ тата аслӑ пӗлӳ паракан учрежденисен, пӗрлешӳсен йышӗнче палӑртӗҫ. Социаллӑ тетелсенче вара уйрӑм конкурс. конкурс пулӗ. «Бумбатл», «Экосистема», «Нацпроект экология», «Минприроды Чувашии» хештегсем палӑртса сӑн ӳкерчӗксемпе видеосем вырнаҫтармалла. Регионта юрӑхсӑр кивӗ хут пуҫтармалли вырӑнсене палӑртнӑ. Вӗсемпе Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк министерствин сайтӗнче паллашма пулать. Иртнӗ ҫулта Чӑваш Енре 48 тонна яхӑн макулатура пуҫтарнӑ. Унта 22 пин ытла ҫын хутшӑннӑ. Алексей Зотиков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Халӑх юратаканскер. Чӑнах та ҫапла, Шупашкарти вырӑс драма театрне ҫӳрекенсен шучӗ ҫулсерен ӳссех пырать. Сумӗ те куллен пысӑкланать. Пӗр ӗмӗртен те аслӑ театрта ӗҫлекенсем куракансен юратӑвне ҫӗнсе илнипе пӗрлех пӗлтерӗшлӗ конкурссенче те ҫӗнтереҫҫӗ. Ку хутӗнче вырӑс драма театрӗ Пӗтӗм тӗнчери инноваципе аталану форум пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх Раҫҫейри чи лайӑх 100 предприяти тата организаци 2023 конкурсӑн лауреачӗ пулса тӑчӗ. Театр наградӑна тивӗҫнӗ пӗрремӗш культура учрежденийӗ. Вырӑс драма театрӗ Чӑваш Енре 100 ҫултан каҫнӑ иккӗмӗш театр. Унӑн историйӗ – республика культура еткерлӗхӗ. Ҫулсерен вырӑс драма театрне 100 пин ытла ҫын килет. Театра юратакансем уйрӑмах ҫӗнӗ спектакльсене хавхаланса палӑртаҫҫӗ. Пӗр ҫулталӑкра кунта сахалтан та 5 премьера кӑлараҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле вара пӗр сезонра 400 яхӑн спектакль выляҫҫӗ. Спектакльсене курма шкул ачи те чылай ҫӳрет. Ҫакна тума «Пушкин картти» проект пулӑшать. Ҫак ҫӑмӑллӑхпа юлашки сезон вӑхӑтӗнче 67 пин ҫамрӑк усӑ курнӑ. Театр репертуарӗнче паянхи куна 44 спектакль. Вӗсенчен 17-шӗ ҫитӗнекен шӑпӑрлансене валли. Палӑртса хӑвармаллах, ылтӑн ӗмӗрлӗ культура учрежденин тилхепине Дмитрий Капустин тытса пырать. Вӑл та кӑҫал Раҫҫейри чи лайӑх директор конкурсра мала тухнӑ. Мария Шагарова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Кӑҫал утӑ уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен пуҫласа авӑн уйӑхӗн 30-мӗшӗччен сывлӑх енчен хавшак ачасем хӑйсен вӑйӗсене виҫрӗҫ. Ӑмӑрту ҫӗршыв шайӗнче иртрӗ. 150 ҫынран тӑракан ушкӑнсене хыҫа хӑварса республика чысне хӳтӗлекенсем пӗрремӗш вырӑна тухрӗҫ. Спортсменсене Чӑваш Енри физкультурӑпа спорт министрӗ Василий Петров саламларӗ. Раҫҫейӗн 47 тӑрӑхӗнчен пухӑннӑ 1381 сывлӑх енчен хавшак ача 5 енре тупӑшнӑ. Вӗсенчен 1022-шӗ спортсменсем. Чӑваш Ен чысне хӳтӗлекен 30 ҫамрӑк ӑмӑртура 152 балл пухма пултарнӑ. Пурне те хыҫа хӑварса ҫӗнтерӗве хӑйсенчен вӗҫертмен. Ӑмӑртӑвӑн юлашки кунӗччен республика ушкӑнӗ виҫҫӗмӗш вырӑнта ҫеҫ пынӑ. Ҫапах та тренерсем ҫӗнтерме май пуррине ӑнланнӑ, ачасемпе ларса калаҫнӑ, вӗсене хавхалантарнӑ. Тинех пӗрремӗш вырӑн Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсенче. Ҫӗнтерӳ вара ҫӑмӑллӑнах парӑннӑ-ши? Юлашки видпа ӗнтӗ эстафета пирӗн вӑл 400 метра тӑватӑ ача чупрӗҫ. И юлашки этапра хӗрача ӗнтӗ пирӗн Ковалева Аня хӑй в общем, переживать туса кайнипе чупса пырчӗ те юлашки линие тухас умӗн такӑнса ӳкрӗ. А хыҫалти команда пырать пӗр вунӑ метртан. И хӗрача макӑрса ӗнтӗ чӗркуҫленсе все равно пӗрремӗш финише тухрӗ. Ҫавна пула ӗнтӗ пирӗн эпир иккӗмӗш командӑна Челябинск хули командине 12 очко выляса илсе пӗрремӗш вырӑна тухрӑмӑр. Ача ҫитӗнӗвӗ ашшӗ-амӑшӗнчен те килет. Чӑваш Енре пурӑнакан Кирилл Лазарев бочча спорт тӗсӗпе кӑсӑкланать. Следж-хоккея ҫӳреме те вӑхӑт тупать. Вӑхӑчӗ кӑштах ҫитеймесен те пултарать. Шкула та эпир девятый класс все-таки как бы питӗ йывӑр. Но эпир пӑрахмастпӑр, будем заниматься дальше. Все равно спортсмен ҫуратнӑ пирки спортсмен пулмалла. Сывлӑх енчен хавшак пулсан та ҫирӗп чунлӑ, ҫӗнтерӳшӗн талпӑнма пӗлеҫҫӗ. Чӑваш Ене ҫӗршыв шайӗнче ҫӳллӗ шайра тытаҫҫӗ, ыттисене тӗслӗх параҫҫӗ. Татьяна Матросова, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен.